Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, aloken kami kataNdu, Kesah Si Badia nampati kami, i bas kami banci ngantusi kataNdu, gelem kami jenari tek kal kami kataNdu erbuah i bas geluh kami. Ngerana Tuhan, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina, kata Dibata si jadi renungen i bas bahan PJJ-nta guna tanggal 18 seh tanggal 24 April tahun 2021 ibuat 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. Bagenda firman Tuhan. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe. Tapi adi aku la erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e lebih asangken gung si erbulnang ntah pe penganak si erdeping. Amina gia lit i bas aku pemere ernubuat, amina gia kueteh kerina rahasia, janah lit bas aku kerina pemeteh, amina gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate, guna ndatken kemegahen, tapi adi aku la erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate ia arus megenggeng mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak. La meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengarapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Sabap pemeteh ras nubuat labo dem. Tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me ia si la kuh dingen la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurenku ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kenca aku dewasa kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda bali ras awih si meremang-remang i bas cermin tembaga. Tapi pagin kerina si idah alu petala-tala. Pemeteh si lit i bas aku genduari lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me, bali ras pemeteh Dibata, kerna aku kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me ngkelengi kalak si deban. Terjeng je ngenca pengogenta si jadi perenungen man banta kerina i bas bahan PJJ-nta sekali enda. Bapa nande turang senina, si jadi tema i bas bahan PJJ-nta, meteh si pentingna i bas kegeluhen dalam rangka sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu si lepas kita enggo ngerana kerna telu teologia Paulus, erpalasken 1 Korinti 13 ayat 13. I bas PJJ-nta sendah ngerana ka kita kerna si e i bas konteks si berbeda alu penekanen engkelengi kalak si deban. Perpulungen Korinti e me Rasul Paulus si mantekisa. Kenca ipanteki Paulus, gereja Korinti enda mengalami perkembangan si pesat. I bas proses perkembangan enda lit si berdampak positif. Bagi si kataken Paulus i bas 1 Korinti 1 ayat 5, "Sebab i bas persadanndu ras Kristus kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu." Tapi i bas dampar si deban, lit kang si berdampak negatif, umpamana lit kelompok-kelompok si cian-cianen sada si debanna erbanca terjadi perubaten ntah pe perpecahan. Secara khusus, si jadi ogenta i bas PJJ-nta enda, emkap i bas bindu 13, e me sada kesatuan ras bindu 12 bage pe 14. I ja terjadi perubaten i tengah-tengah perpulungen Korinti erkiteken pemere-pemere kesah, karunia-karunia Roh. Lit kelompok si ngerana i bas cakap kesah merasa kelompokna si mehulina, asangken kelompok si ernubuat, bage pe sebalikna. I bas si e Paulus negaskenca, i bas 1 Korintus 12 ayat 31 nina, "E maka, ersura-suralah kam guna ndatken pemere-pemere Kesah si Terulin. Cara genduari kuturiken ateku man bandu dalan si mehulina kal." Pemere si terulin yang lebih utama ntah pe yang lebih berguna. Pemere Kesah si Terulin e me erkeleng ate man kalak si deban. Cara i bas 1 Korintus 14 ayat 1 iterusken Paulus nina, "Bahan maka kekelengen nge si jadi perayakenndu. Tapi pe ersura-suralah kam ndatken pemere-pemere Kesah, terlebih-lebih gelah banci kam ernubuat." Ernubuat i jenda labo terjeng pengenehenen kerna kai si bakal terjadi, tapi pe ertina nehken Kata Dibata, ntah pe berbicara dengan diilhami oleh Allah alu bahasa si iangkai perpulungen. Mulihken kita ku bas ogenta sendah. Rasul Paulus ngajarkenca man perpulungen Korinti, maka keleng ate e me pemere Kesah si pentingna, ntah pe si lebih berguna asangken pemere-pemere Kesah si deban. Erkiteken si pemena lebe, maka kualitas karakter si mehuli i bas erkeleng ate, umpamana megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang rukur, la sombong, labo mekarus, la ncariken untung, la pergelut, la ngkira kesolan kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi meriah ukur i bas si benar, ngasup nggengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana, tetap erpengharapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Si peduaken, pemere-pemere Kesah si deban, khususna ernubuat ras ngerana i bas cakap kesah, terbatas janah la kuh. I bas sada paksa pasti ngadi, ntah pe la nari ipergunaken i bas pendungi jaman. Sedangken keleng ate bersifat abadi, la erkeri-kerin. E maka i bas ayat 1 seh 3 ipersingeti Paulus perpulungen si sangana rubati paksa si e, maka pemere Kesah si Terulin e me erkeleng ate nandangi kalak si deban. Tema i bas PJJ-nta sendah e me meteh si pentingna i bas kegeluhen. I bas rangka peringeten sehna Berita Si Meriah man kalak Karo si pe-131-ken. Meteh si pentingna i bas kegeluhen i jenda akap kami sue ras bahan ogenta sendah. Meteh si lebih berguna i bas kegeluhen selaku kalak si enggo iselamatken Dibata i bas Yesus Kristus. Si pemena lebe tentuna mari radu ras si evaluasi pelayanenta. Apakah lit denga kita si cian-cianen i bas pelayanen, sembelahen mata, ntah pe meganjang ukurta, kita ateta iperdiateken, tapi kurang kita mperdiateken kalak si deban? Adi lit, mari sitadingken. Mari radu ras kita bersinergi i bas pelayanenta. Kai pe pemere-pemere Kesah si lit bas kita harus erpalasken keleng ate i bas Yesus Kristus. Janah kai pe si lakoken kita i bas pelayanen i GBKP labo guna kemulian gelarta, tapi hanya untuk kemulian gelar Dibata. Si peduaken ngataken bujur kita man Dibata, erkiteken enggo seh Berita Si Meriah man kalak Karo. Tanggal 18 April 1890 iperingeti sebagai tonggak sejarah sehna Berita Si Meriah man kalak Karo, si genduari usiana enggo 131 tahun. I bas si e mari si inget kerina kalak si nggit ipake Dibata guna meritaken Berita Si Meriah ku tengah-tengah masyarakat Karo secara simbolis iperingeti i bas tanggal 18 April. Pendeta-pendeta bage pe guru-guru Eropa nari i bas kurun waktu 1890 seh 1940. Pendeta Hendrik C. Kruit, Pendeta Jan Cornelis Wijngaarden, Dina Wijngaarder Goedhart, Pendeta Joustra, Pendeta Henry Guillaume, Pendeta Johan Hendrik Neumann, Pendeta E. J. W. A. Smit, Pendeta Jansen Schulhoven, Pendeta H. Hörmann, ras melala denga pendeta-pendeta bage pe guru-guru si deban si la tersinget gelarna i jenda. Guru-guru Injil Minahasa nari, Nikolas Pontoh, Benyamin Wenas, Johan Pinontoan, Richard Tampe Wenas, Hendrik Persik, Geze Rompas, ras Moningka. Guru-guru Injil Tapanuli nari, Martin L. Siregar ras Nahum Tampubolon. Kai kira-kira si banci sirenungken arah kalak enda kerina, senina ras turang? Kalak enda kerina meteh si mehulina, meteh si pentingna, meteh si terulin i bas kegeluhen sebagai kalak si enggo iselamatken Dibata i bas Yesus Kristus. E nge si erbanca kalak enda nggit ipake Dibata guna pembarken Berita Si Meriah man kalak Karo. Tadingkenna keluargana, tadingkenna kutana, tadingkenna sukuna, tadingkenna kenyamanenna, hanya untuk kita kalak Karo. La kap luar biasa e. La ngadi kalak enda kerina hanya mementingken bangsana, sukuna saja, Berita Si Meriah e labo seh man banta kalak Karo. Kesa Dibata mereken kepentaren secara khusus man kerina misionaris, seh makana Berita Si Meriah si nipeseh labo terjeng Kata Dibata ngenca. Berita Si Meriah isehken secara holistik alu bidang-bidang si menunjang kegeluhen tep-tep wari, bagi bidang pendidiken, dasar kesehatan, pertanian ras pemasaren produk-produk pertanian. I bas si e tentuna arus kita ngataken bujur man Dibata, sebab si e kerina erbanca kalak Karo Kristen semakin berkembang ku si mehuli. Genduari, bapa nande turang senina, kai tekadta ku lebe enda? Guna semakin meningkatken kualitas ras kuantitas pelayanan guna kemulian gelar Dibata i tengah-tengah GBKP. Si pemena arus lebe sigejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. I bas si e tentuna Kesah Si Badia nampati kita, i bas kita nentuken si pentingna i bas kegeluhenta enda. Adi enggo sigejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta, janah mehuli hubungenta ras Dibata i bas Yesus Kristus, e maka si peduaken ngataken bujur kita man Dibata, alu komitmenta nggit kita ipake Dibata guna semakin ngataken bujur man Tuhan alu komitmen nggit kita ipake Dibata guna semakin meningkatken kuantitas ras kualitas pelayanan i tengah-tengah GBKP enda. Alu kai pe si banci sipersembahken kita. Arah talentanta, mungkin kita banci menjadi song leader. Mungkin kita banci jadi pengurus, ntah panitia-panitia i tengah-tengah gereja. Serayan Tuhan. Bahkan kita menjadi perpulungen si nggit muat bagin i bas kerina kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gereja. Kai pe si mehuli dalam rangka membangun kegeluhenta, membangun gerejanta, e me si lumbaken i bas kegeluhenta. Selamat wari sehna Berita Si Meriah si pe-131-ken. Dibata si muliaken i tengah-tengah gerejanta GBKP. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Sampati kami arah gegeh kuasa Kesah Tuhan Si Badia. Maka ngasup kami nggeluhken geluh kami sentudu, rikutken kataNdu si enggo seh man kami bas paksa enda. Maka ieteh kami kai nge si pentingna i bas kegeluhen enda, emkap erkeleng ate. Keleng ate kami Kam, Tuhan, si enggo leben kelengi kami. Janah keleng ate kami gerejaNdu, keleng ate kami senina ras turang kami si enggo ibereken Tuhan man kami. Maka tercipta kegeluhen si mehuli. Tuhan tetap terpuji arah kerina dampar geluh kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.